tembaga, tembaga. Oh, mantap, beulah duren. Uma. Oh ya, luar biasa. Panggil Mak Ajudan. Mantap. Oh, mantap, beulah duren. Aduh. Luar biasa. Lumang phok lom, Judi. Oh, phok lom. Ya, aman tu, Kak. Makan terus. Dah ni. Boh drien peue, Bang, oh? Nyoe, musang priek. Apa? Musang priek, musang king. Luar biasa. Aduh. Oh. Nyang na boh teuh, Wak. Bukan macam tu, ah. Mantap, ya, luar biasa. Ya. Suruh panggil Mak Ajudan. Maksudnya? Tak panggil orang pendapatan. Oh, gitu. Mungkin. Pakai lemang. Awak gede. Wow. Ban gadôh ngon pajan pajoh ngon gadôh ngon rumah. Ya, payah dengan pok-pok ya, no. Bèk neutuléh musang king tapi musang. Saya malu-malu macam makan duri. Oh. Hang peugah bangunan nam di bèk jak lé. Kon nam di bèk jak lé udang se. Ya, ya, pajoh keurlieng kah? Kamoe beuklam nak mita keurlieng nam di. Tinggai tak pum-pum, tinggai tak pum-pum di rumoh. Nah, nyoe baru peugah nyoe pajoh nyang mantap boh drien. Boh bunoe ka laén ceh. Nyoe peugah pajoh keurlieng. Nyang teuka musém apa? Kata nyoe. Keurlieng hana musém jih. Sabe na. Oh, peue lagèe musém peurontok mungken kong padé. Nyan hana, sabe na, tai na, ié na jih. Ya. Ulikot nan sodor-sodor ko. Ulikot ka sering. Ulikot ka meunyoe lagèe nyoe tapi ha, hana pajoh. Asli ureueng inong. Pidi, Pak? Hah? Pidi. Pidi. Tangse ya? Ya, kerja. Panen, no? Ha? Na lôn tiek saboh bebe paliek ka? Jadi bisa malam masuk bola situ. Kau meunyoe hana ka keuh. Baju yang mana? Oh, baju yang kena lagi. Mana? Kau ni mau di sini, dan patuh bibit situ. Mana? Ini ni kalau baju. Ini kalau baju. Penting kalau makan durian, kalah dengan kat itu. Kiban cara baju murin, golom peue-peue ka peureulèe. Oh, makan iji baju. Samprieng. Uma. Musang prieng, musang prieng ada. Cakap ke perak. Perak. Mantap. Tapi nyoe meuti mangat. Mantap, cuba lah. Cuba, cuba. Cok piring. Aduh, dah berapa ya? Ata baroe dah, ha? Mana ata baroe? Ni dah, ni nak ni. Ni betul dah, ni. Ujong ni. Ujong ni. Kami ni dulu lah. Nah, eh. Nah. Pahitnya kurang. Makanya ada pahitnya enak. Okey. Ni bang, ni bang. Edarkan. Edarkan, edarkan. Lôn hati, edarkan. Enak yang ini. Ya, yang itu tadi. Aduh. Bagah han dari lapang, kawan. Belum pun apa. Cok, cok, dia. Ambil perut, bro. Oh, ambil lauk tu. Enggak, taruh di perut dulu berapa yang dapat, bang. Nanti cari lagi. Hah? Lu kan tinggal di Sigli, bagus. Apa ya? Apa ni, nak? Spidol bak di kantor sarung. Oh, mantap, mantap. Ini kan pengalaman kami, nanti bulan 2 kami mau masak apam, ikut ya? Ah. Ada. Kalau dia masak apam, dia undang. Boleh. Boleh, kami masak apam, nanti kalian kami undang, ya. Muhar sama si Dara datang. Ah. Kan dah dibilang sama si Muhar, "Bang, kamoe yue jak lipat kawan. Nyoe luho lheueh woe DPR, apa mah beuna deungon jaréng." Ah, betul, nyoe dua baju lah, dia kata. Jadi kami kena, kami taruh apam dua atau tiga, taruh kuah, taruh sendok. Jadi begitu sampai Pak Akbar langsung bisa makan. Ka, apa ni, Bu Ana terkesan kali dah. Kami kirim ke Bireuen kan. Dah kayak dia datang. Apa ni, ni jok ke Bu Ana. Awak nyang beulah Musang King udah pening. Bro, peugah lé bapak mangat. Mudah-mudahan ya. Kita cari di atas ada gitu. Musang King. Mantap, bang. Musang King. Oh, tembaga, tembaga. Tembaga. Oh, telepon dengan Tabita deh. Salah satu pada Oh, ya, betul, betul, betul. Kan? Dah nak pergi, saya tak bawa apa-apa lagi. Dah aku yang para ST. Udah jadi ke Sabang lagi. Ah, jadi Sabang lagi tu. Jadi kan? Nampak iya raro dah. Halo, Pak Ira Jaro. Lanjut dia boleh dengan kita yang kuat. Hai, tambah bang.